Peb mus yuav kiab kav khw rov qab los txog yog peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no peb tig thaub qab me ntsis rov qab mus rau nqe thib 19 thiab 20, yog peb thaub qab me ntsis rau qhov ntawd. Ntawm qhov ntawd mas nws qhia txog, xib hwb Lis Riam nthuav txog qhov hais tias nyob li peb cov npoj yaig, los yog cov kwv tij neej tsa, cov txheej txheem ntawm cov kwv tij Hmoob Lees, vim qhov tias peb muaj ob tug liaj txheej no mas peb sib cov nyom ua ntu zus. Peb twb yog Hmoob, tab sis ua cas peb muaj ib co Hmoob Dawb, peb ho muaj ib co Hmoob Lees no na, ces tib lub npe Hmoob na, tiam sis peb muaj ob tug txheej txheem. Cov kwv tij neej tsa Hmoob Lees, ces cov ntawd ces lawv twb txhim kho tau ntawm cov 400 dollar lawm os, lawv rho tawm tau na, hauv qhua txooj, cuab tsav muam phauj txiv dab laug, cuam nyab cuam ntxhais, peb ho lawv ces cuab tsav muam phauj dab laug thiab xov txiv dab yog. Ces lawv twb txhim kho tau qhov no ua ntej ntev ntev los lawm, cov laus twb pauv los lawm ntev ntev. Ces ntawm 400 dollar ntawd ces lawv tsis muaj lawm, lawv twb daws tau qhov ntawd coj mus khaws tseg rau lub qab hnab cia lawm. Tiam sis tseem tshuav na, lo lus tias tiam sis los yog tab sis no, lawv tseem ho sawv thawv tuaj thiab lauj no na. Qhov sawv thawv ntawd ces thawj thawv lwm thawv xab thawv xwm thawv tuaj thiab. Yog, ces cov sawv thawv ntawd ib ob peb plaub na, plaub tug tsiaj sawv thawv ntawd na, rau tus tav nrog lub ntsov cuab tsav nqa hlo. Cov tav tag nrho txiav kiag nram ntha yog txiv qeej txiv nkauj lub nruas nqa hlo. Rho ib ceg tes ua ces tshib, ib ceg tes coj los ua nqaij rau thawj xyom cuab tib yam thiab. Ces lawv txiav kiag ob ceg qab pem qhov ntug ntug ntawd tseg, txiav tawm, ces muab lub ntsa phua rhe nruab nrhab. Ob yav kav hlaub nrad ces seem xwb os. Ces yog li ntawd, cov sawv thawv ntawd na, ib sab ces thawj thawv, sab ob ces lwm thawv, ces lawv plaub tug tsiaj ntawd ces lub ntsa mus tag nrho lawm thiab. Ces muab cov ces tes coj los hlais ua nqaij thawj lwm tub ncig ib qho ib me ntsis, tso nyuj rau cov txiv qeej me ntsis, ces nej plaub tug tsiaj uas nej nim no cwb qhua ntawd na, lawm du lug tib yam nkaus cov Hmoob Dawb cov thiab. Hmoob Dawb tseem tshuav lub ntsa thiab ib ceg thiab ob ceg tes, Hmoob Lees ces ntsa ev tag nrho. Ne, qhov no ces cov tub cov nyab sawv daws yeej pw tsis tsaug zog li, ces tseem yuav tau mus yuav li nim no nqaij sab nraud ob peb puas kis lus, los yog tseem yuav mus tua li peb plaub tug heev nyuj, ob peb tug lam npua, coj thiaj duav lub ntees ntawd thiab. Ces rov qab los nyob tib yam nkaus cov Hmoob Dawb tus txheej txheem, tsis pauv kiag na, peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Yog li no lawv daws dim ib qho los qhov ob tsis dim tib yam nkaus li thiab. Ces peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hais txog qhov no, txawm yog haiv neeg Hmoob xwb, nyob Amelikas teb, Fab Kis, Australia, Canada, Germany, los peb yuav tau hloov kom tag nrho peb tus txheej txheem no mus. Yog mus tau tseem yuav mus rau Thaib teb, Suav teb, Nyab Laj teb thiab Nplog teb tib si. Yog, tiam sis peb kav tsij los cheb peb lub tsev ua ntej tso. Hmoob TV Network 32.6, 25.3, thiab nrog xib fwb Lis Riam, peb sawv daws tawm tswv yim ua ke, peb los kho hauv peb lub tsev hauv Amelikas teb, Australia, Fab Kis, Canada, Germany, uas nej tab tom pom kuv. Peb los txhim kho qhov no kom tsawg, muab tus txheej txheem kom me, tsiaj txhu kom tsawg. Es peb nyob lub zej zog twg los tsiaj tuag peb yuav noj, neeg tuag peb yuav faus lauj. Peb cov paub thawj lwm tub ncig peb txawj lawm, peb sawv daws yuav tsum tau mus pab cuam rau tsev neeg uas tau txais kev txom nyem no. Yog lawv niam thiab lawv txiv twb tuag, lawv twb plam lawv ib tug neeg ntawm lawv mus lawv quaj kua muag si lawm, lawv tseem yuav poob nyiaj 40 50 txhiab rau lawv niam lawv txiv ev mus tib si thiab. Qhov no ntshe peb ua yuam kev lawm deb pob niam txiv kwv tij neej tsa. Tiag tiag li os, kuv tsis dag na. Peb yuam kev lawm deb, peb ua lub neej pov tseg, peb tsis ua lub neej nce qib. Yog hais tias thaum twg peb ib tug tub thiab ib tug ntxhais sib yuav ua txij nkawm, peb mus noj peb hnub haus peb hmo me, peb mus txhawb nqa me, nyiaj txiag peb nchuav laub lug mus me, tswm ciab paj ntoo nra paug me, kuv xav hais tias tus tub thiab tus ntxhais ntawd yuav zoo siab heev, nkawd yuav rau siab kawm ntawv, nkawd kawm txawj ntse nkawd yuav los pab peb haiv Hmoob tsis tau ntau twb tau tsawg os yog peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Mas kuv thiaj xav hais li no rau peb tsoom mloog sawv daws. Yog nej cov thwj tim sawv daws txhua txhua tus, nej cov txiv tsev txhua txhua tus, nej leej twg xav paub xav pom, xav ua xav nqa, tuaj na, tuaj ntawm kuv na. Yav ua li yav tas los lawm kuv hais rau nej os, pub dawb xwb mas nqa ua ntu zus na. Tiam sis yuav yuav ib qho nyiaj es kom tau mus yuav cov naj mawv coj los luam cov ntawv no tawm, es thov ib khaub pim twg no 5 dollar xwb, ntsiag kiag moo lawm tsis muaj. Yog tias pub dawb me coj mus w tim tab laj, coj mus w tim kiab khw, taug kev cev qhov twg mas ntshe xuas lub fais thauj twb tsis txaus w as. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, tom kuv hais li no rau nej na, lub hli tas los lawm, 10 hli ntawd, kuv hais tias kuv sau tau ib daim, yog daim no, txhim kho txog hloov Hmoob tus txhaj txheem kab li kev cai, es thov kom cov thawj coj, thov kom cov thwj tim, thov kom cov xib fwb sawv daws tuaj koom tes ua ke, es tuaj nqa cov ntawv no coj mus nyeem, qhov zoo cia nyob qhov phem rho tawm. Koj muaj ib lub zoo tswv yim kom tsawg tshaj qhov no coj los tso rau hauv phau ntawv no, es xyoo 2017 no seb peb puas ua tshwm sim ib yam dab tsi tawm tuaj txog ntawm peb txheej txheem Hmoob. Kuv hais li no, tab sis ib lub hlis tim nkaus muaj tib tug kwv tij xwb na, thiaj li tuaj nqa tib khaus pim es them 5 dollar nyiaj rau kuv xwb os. Kuv tso ua pawg ua lug, tsis muaj ib tug kov ib yam li yog. Tiam sis hnub no kuv rov qab hais rau nej na, pub dawb tsis tau, rau qhov muaj cov naj mawv luam es cov ntawd thiaj tawm hais tau lus na. Tsis tas nej leej twg ho xav hais tias tseem nyob tiam 20, nyob tiam 20, ces nej tuaj noog daim lub 9 hli ntuj vas thib 1 2016 no, nej tuaj noog daim no, ces yog tiam 20 na, siv nyiaj 40 ham 50 phav na, nyob hauv no tus txheej txheem tiav kiag hauv no. Tsis tas phau npaiv npaum yog phau no na, phau npaiv npaum yog phau no, 275 nplooj ntawv nyob hauv no, pib hauv paus nto plaws ntsis. Ces nej tuaj es phau no mas pub dawb tsis tau thiab os. Tuaj nrog kuv tham, kuv yuav luam ntau ntau phau. Nej cov thwj tim tuaj nqa mus, cov thawj coj txiv tsev nqa mus. Txhob hais tias xuas qhov ncauj hais lus thiab xiab siab xav, tsis txhob hais tias haus cawv pleev qhov muag mam li txua cai tam sim ntawd na. Tuaj nqa es sim saib seb hauv no xib fwb Lis Riam thiab nws cov thwj tim 26 leej no txua tau cov cai tiam 20 no nyob rau hauv no 275 nplooj no ua li cov lus hais zoo npaum li cas, kom nej tej tub nyab ntxhais vauv, kom nej tej me tub me nyuam sawv daws kom tsim txiaj, los yog yuav qhia txog txoj kev mus ua neeg phem neeg qias, tes ua nqe lauj taw ua nqe tsi, tsis muaj nyob hauv no kiag. Hais tib qho kev txhua txhia leej txhia tus kom mus rau txoj kev zoo tsim txiaj, tshaj meej, muaj koob lawm yav tom ntej nkaus nkaus xwb na. Kuv hais no rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej leej twg xav tau los tuaj, yog hais tias nej tsis tau los tsis ua li cas, rau qhov cov pawg ntseeg Vaajtswv mas lawv muaj phau npaiv npaum os. Txhua txhua hnub vas xaum vas thiv mas hnub ntawd xib hwb nyeem npaiv npaum rau lawv mloog. Ces phau npaiv npaum ntawd mas yog cov tub txawj tub ntse sau tseg qhia txog txoj kev ua neej, kom tes tsis txhob ua nqe lauj, taw tsis txhob ua nqe tsi na. Zoo li no xwb xwb. Ces yog li ntawd mas lawv piav ntau tshaj plaws ces yog piav txog Yexus lawv lub teb chaws Yixalayees puag tom ub, thaum ub uas Hauxes thiab lawv lub neej. Zoo nkaus niaj hnub nim no yog peb tus twg keej na, tus twg txawj na, kav tsij mus sau txog yawg Phas Nyas Tub Npis Lis Foom thiab Lauj Npliaj Yob, Lauj Kiab Toom thiab Nais Phoo Vaj Pov lawv tes hauj lwm keeb kwm ua thaud lawv ntaus phom Hmoob thiab lawv txuas rauj txuas ciaj es maj mam txiav kav hlau rau hauv phom Hmoob ntsaws tua ib tog zuj zus li uas lawv cov laus no. Peb mus khaws cov no los peb nyeem qhia peb tej me tub me nyuam me tseem ceeb kawg tiag. Yog nej leej twg txawj ntse na, kav tsij los sau peb cov noj yaj thawj qos npua, peb noj muas thij, noj pob caus xyoob pob caus ntoo puag pem Phu Npiab, txhua txhia lub roob txhua txhia lub hav, thiab los peb los txiav xyoob ua phuaj, thiab peb los caij tsawb hla meb nab khoom na. Sau cov no mas tseem ceeb kawg nkaus, cov no yog cov peb ua dhau los na. Tsis zoo li Yexus lawv cov peb tsis pom, es peb pom cov tub txawg tub ntse sau rau hauv lawv phau ntawv peb mus muab nqa hauv nyiag los na. Kuv ntseeg tseeb tseeb hais tias cov xib fwb Hmoob na, nws sau tsis tau ib phau na, tab sis mas nws mus nqa hauv phau ntawv Askiv los xwb, nws muab cov hauv txhais tawm los xwb na. Ho tiag tiag nws yeej sau tsis tau thiab os, cov xib hwb Hmoob na. Yog nws hais tias nws mus khaws thiab nws mus nqa, nws mus nrog lawv tham no mas thiaj li, tab sis mas nws nyeem phau ntawv ntawd mas yog ib phau ntawv uas cov ntawv Askiv, luag cov neeg txawj ntse technology lawv sau tseg mus nqa hauv los xwb. Ces zoo li no, ces yog li ntawd ces lawv twb coj los nyeem twb tau txiaj ntsim qab hau rau peb cov Hmoob kawm, peb cov Hmoob twb txawj ntse los lawm ntau, peb twb mloog lus los lawm ntau kawg ne. Ces kuv xav hais li no xwb, sij hawm tas thiab, tiag tiag mas tseem tshuav ntau kawg nkaus yuav hais na, tiam sis ua li cas los peb tseem yuav txuas lus ua ntu zus ntawm Hmoob TV no rau nej mloog. Es qhov twg zoo peb khaws tseg, qhov twg zoo peb khaws cia, qhov twg zoo nqa mus, qhov phem peb muab tso tseg, txhob ua kev cib nyeej yog. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm tas no lawm, peb mam sib ntsib dua lwm lub caij lwm lub nyoog, es noj qab nyob zoo peb tsoom Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yog xib fwb Lis Riam, rov qab mus tom Hmoob TV, nej peb caug ob pheej rau lawm, mam sib ntsib dua.